abalimi bekemeli gecha bona boraje konyora mweso na konyore pona sirengia ayaniga goja maega yekiombe kia rostu kurigireria ama ali abalimi bagwetera usama kumwe abalimi bagwetera kuira roboti goikaso mugwasiri utinete amangana yubolemi imeyensi yetu ya Kenya Peter Munya asabe ko Peter Munya nyarega kwerera buna ni gobona bagukoreta monjoreri ilikona kuna umulimi ko konya kale kurwa sekemeli ekyo tetonyora roboti rokubwatia asenjera yobekirano. Abalimi bekemeli gechae abono banyarire bagwetera amakongu nigo bono banyorero mweso maga serikali goteabuna yabekire mirobiri ya bene erikwena kuna yakemeli eki ngosirukire n'abalimi konyora egento bakobeka mu buko kahokwana ekeranyorete oroboti rwekiombegeri kia rostwe erigotuka amechando iri abalimi bagwetera mu wasiri bwamangana y'obolemi Peter Munya nigatebire buna serikali niho yabekire mirobiri ya bene erikwena kuna abalimi ngo kibari gosirwa asamatuko alebosyo. The framework, civilization framework proposed by this report is to ensure that there is stability in the sector, there is predictability. Farmers can look forward to continuing investing in farming, knowing well that their earnings will be good. Nigatmente goteba gwetera ugwatika kw'ebinyinyi bya COVID-19 ya sense ya Kenya niho yairerete ubuyo komenta mono. Due to the disruptions by the COVID-19, prices have doubled actually. Prices for fertilizer have doubled. So this fund again is intended to cushion the farmer when inputs are unaffordable or too expensive. Then this fund can come in to subsidize. Boigo ndota komanya ninki kuirira abalemi konsemo konyore ponasi etarengana ini uri ale west of the lift na uri ale east of the lift eja Kenya kwa in two clusters. Cluster number 1 is west of the lift eja create Nakuru ali orenguruon Kaptakich yacha Kericho Bomet Kisii Nyamira Nandi Trans Nzoia ali Cherengani yatirumba ko Bungoma Kakamega mono alifiga. You go that is west of the lift angechi county kianda neja ende kuama east of the lift kujakera Kiambu Nyeri Murang'a Kirinyaga Embu Meru Echio bono echa ya west of the lift ama uria bogarense arabira kobaga kobanse abagote banga echa elie ituna bibikene ende niriro bonerimo otatiga echa itebwate quality irenze tekina ba tengecha ya muina gekurendu buya aba otora matabire nenkoro bakobeka chi fertilizer buya amoyo rende na ende go bakonye nacha echango bere Burundi bakoina chekire miakeria ikire no burende bakonye oboro buya intu muina ari ndiri kobeka buyo soko urwe go cha savora amatabire nankoro tayo ndiri korenda chiombero chiro mugondo metandege nemininga muno bere mugondo chinsiaga chingende chibando no chira magari boigo ekiombekyo nigo bondo Kenya gikuburia serikali kubeke mirobiri ya bene erikwenagia buno muremi ngokonye kale asamatuko alebosyo. Mandate ya Board of Kenya no ko regulate na ko oversight stakeholder jira sechae kulipota ya egetaseni Ndizi TV iretherane Brighton Makoli.